Azul, akka tettwalim, ass-agi n wass n ttlata, 10 tuber 2023. Aɣmis Compétition yewwi-d ɣef asleɣmay i tettnadi la JSK ad t-id-recruter. Ɛla ḥsab Zafour, ssmana-yakini neɣ ddurt-akini, dayen ad d-awin yiwen usleɣmay ad yili d yiwen urumi neɣ Fransi. Yewwi-d awal ɣef Bouzidi, yenna-d dérapé imi i d-ihder ɣef les postes n Souba akked Matouti. Yenna-d l'objectif, akka tettwalim, participation à une compétition continentale. Di tama-s, Menad suspendu un mois par la commission de discipline, akken teẓram. Win diɣen-nni ass-agi n Ben Chixa ara yettaxren di l'USMA, mbeɛd mi s-nni yir awal les supporters zdat le stade. Voilà d acu i d-yewwi Compétition ass-agi. Tanemmirt.